He tangata aroha, I roto I te tohe. I te rānei, kua mū te reo o Owen Lloyd, engari ko ngā mahi I tutuki aia I te wā e ora ana, he huhua. Ako, te hunga whakai ki ona kōrero, te hunga I whakahe, ko ngā kōrero e pupuri rā I te kraua I te wā o te ora, ka mau tonu mātou o te kai. He waha kōrero, he kai whakaora I ngā hītori me te mana o te iwi o Ngā Ariki Kaipūtahi. Kei whete, ngā huruhuru mō tēnei manu. I mate ohorerea Lloyd I te tukinga o tōna waka ki tētahi atu. Ahakoa he take kei mua I te aroaro o te kōti I tēnei wā, kua tau te take, a whānau nei. Tēnei whānau, ka huitahi te whakatau I tērā hara, nā kua whakatau he aitua. Me te ngākau nui o tēnei pākāinga, he whanaunga katoa mātou. O nei tēnei rā, e whakawaha tērā kōrero tērā take o te whānau. Whitu te kau mā rima tōna pakeke, ka mate nei, ko tōna momo he uaua te kitea I nae nei. E kōrero tia nei, tō momo e te I ka whakawera I te kūpenga atu. I ka haehae kūpenga. I ka whakawehi I te iwi. Kia oho, kia matara. He kaimahi mō te whatu ora ki te hohi pera o tūranga I aia e ora tonu ana. Ara anō atu ngā mahi tautoko I ngā tini ratonga o Te Tairāwhiti. He kanohi kētia ki ngā hui katoa. E Owen, tāku nei tino hoa. Aroake. Anei te aroha, e whakaeke nei ki runga ki aku. Ahakoa ngā tahuri atu, ngā tahuri mai. Ko ngā kōrero o ngā mātua tīpuna, katau, katau. Hei te ata a pōpō ka hikina te taonga o te mate ka kauea ki tērā taha ona ki roto o te whakatōhea ki te marae o Maramutu. Hei te praere ka tukuna ngā karakia whakamutunga mōna. E te pāpā e Owen, haere, oki atu, Irina Smith, tai oro.